Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Dawqpae jawr mawfnya, ngaq taqbyaer dzaelar. Yawqjeq nar ngar pyaer kar yaf ma. Ngar nawr caw caw mawr-eu mirnae, yawqjeq yawr maqngeur. Nawq-anr dar ngar mawr, poeq-eu tiqjeq-iq nawq-anr maqkeuv. Nuima sawrni ngaeqghae naeqlaf. Dawqpae jawr mawfnya, ngar sheuqkhof naeqlaf. Nawmaf ngar mawf-eu, nawmaf ngar pov luf-eu-aq, nawmaf ngar mawf-eu, ngaq nae jawr bisiq lar. Dawqpae jawr mawfnya, ngaq taqbyaer dzaelar. Yawqjeq nar ngar pyaer kar yaf ma. Ngar nawr caw caw mawr mirnae, yawqjeq yawr maqgeu. Nawq-anr taef ngar mawr, poeq-eu tiqjeq-iq nawr maqkeuv. Nuima sawrni ngaeqghae naeqlaf. Dawqpae jawr mawfnya, ngar sheuqkhof naeqlaf. Nawmaf ngar mawr, nawmaf ngar pov luf-eu-aq, nawmaf ngar mawr, ngaq nae jawr bisiq lar. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu guiqlanq dawq-aq, yaqsiq nuisiq-eu garkawv mae. Yaqsiq nuisiq aqjeq-aq, aqjox-aer ghae la laer dzawgeuf ma. Aerkhawf, garkawv heudeuq maqjaw minav-aer, tiqkhaeq dawq ja ja cawq ma. Nymq-mr yawqgar navluf-anr jawr-eu gaq-euq aqyuif aqnyir Aqkaqyaq yawqghaq navluf-anr uqduq tanq ma de. Yawzeu baw-eu lafkhoer, aqpiq aqbawr, aqda aqma, maernmr deuq hawr-eu Aqyawf aqmuiq aqyuif yawqghaq navluf-anr yawzeu baw-awr, muiq-eu jaq-eu Miqyaer-euq dawqkawq, arpoeq khav-eu dawqkawq deuq jamaeq ma, jagaq ma. Mirnan bidov lar-euq garkawv khoerdeuq noeqtaq ma laq. Maqngeur nar, bawqkeuv maqpan taq-euq mirnae, maqya gaq maqya siq-eu maqsiq. Iqnan hawr-eu nawr pantaq ma lor. Yawmuiq mir-a. Yawmuiq-aer narhaq geuf-awr, Jarlif maeqnaeq laf-eu lof-aer cantae-awq. Miqyaer guiqlanq ya-awr, nawq-euq daefzir khawf muiqlar shawrlar-awr, Miqyaer nuikhanr shirni daef-eu tsawrhaq pyeuflarni laejae-awq. Aqkaq-euq dawqdaq aer-eu, yawdoer jeq-aq dawqpae jav-awr, yawmuiq jeq-aq garmanr kaq gar jav laer aer-eu mae. Aermawf-eu tiqjeq-aq, yawdoer jeq-aq maqmr khawf dawqpae jav mae. Aerkhawf, yawmuiq jeq-aq maqlaejae nar maqya nya-a. Teumirnae garmanr kaq gar jav-eu lof-aer dur mae. Nymq-mr dawqtsov sanqbof yawhuiq 7 yawnyir 1-anr nae haw ma. Narhaq hawsher. Aqdui yawdaef daef-eu heu sharnoeq paq-aer ghae-eu mae. Tsawrmyanr muiq-eu jeq-aq, poeq-eu cir yawsaw navmaqtser arpoeq khavjaeq-eu mae. Daefle-euq nan navmaqtser shir-eu nan poeqjaeq mae. Jaqbyawr lawr-eu nymr navmaqtser tsawrngoer nymr-anr ir-eu muiqdzaeq mae. Shirnan yawqghaq navluf-anr lof gar daef ngae nae siqduq taq-euq tsaq mae. Laqkhaq caer-awr uir-eu navmaqtser noeqshaq-eu jeq poeqdzaeq mae. Noeqshaq-eu jeq myavpyawq nyoeq khawf, nuima biganr dzaeqlar-eu mae. Yaqsiq tsawrganr anr-eu nuima tsawrngoer ngoer-eu nymr-anr jav-awr, aqdzawq argan deuq-euq nuima byawq gha lur gha caer gha-eu nymr-anr jav-eu mae. Aqdzawq car gar nar-eu navmaqtser, yaqsiq dawq ngaeq gar nar-eu tsaq mae. Aqdzawq argan uir-eu tersar guiqbaq uqmov cawqbu lafkhoer toevtoev tavtav-aer manrluf-eu aqgan puivdzaq-eu tersar mae. Yaqsiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq aqcawq-anr nawqdzaq khavdzaq-eu khoer-aq, aqdzawq argan-euq lawbaer-anr yawqha saflar-anr yaqsiq tsawrganr khawpir-eu mae. Miqyaer nae mr-euq sharnoeq sher. Aqyawf nae bae ngof taq-eu jeq ngawqdawr nya-eu aqsurghaq jawr ta. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, guiqlanq baw ngae laqkhaq caer-awq. Guiqlanq doer ngae noeqnoeq-aer jawr-awq. Nyiq jeq luf Miqyaer nae bae-euq mae. Guiqlanq baw-eu jeq hawr-eu guiqlanq doer-eu nyiq jeq luf Miqyaer nae bae-euq mae. Aqdui tsawrhaqzaq-anr-aq, guiqlanq baw-eu taef-aer khawf maqof, doer-eu jeq taef-aer khawf maqof-a. Yawmuiq jeq jav gar yawdoer yawcawv jeq khawf jav mae. Iqnan muiq khawf nishawq doer nya-eu mae. Iqnan doer khawf nishawq muiq nya-eu mae. Nishawq-euq garkawv iqnan nae siqnya-eu tsawrhaqzaq tiq ghaq-iq maqjawr-a. Ngar yawdaef daef-eu tiqjeq, gardanr maqtsoeq khawf, yawqjeq navluf yamawr kuf haw-euq ma. Dawrcoeni daef-eu yawtsaq yawdawr tsawrhaq tiq ghaq yir teq-eu ngar mawr haw-euq ma. Khaqyae-eu tsawrhaq tiq ghaq maqtsaq maqdawr-eu jeq mrmr-aer daef khawf, yir baw-eu mawr haw-euq ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawtsaq yawdawr jeq ardzaeq maqmr dzeur-aer, yaqsiq tsawrganr ardzaeq maqdzeur-ir ni, yawqhar yawqha maq lavcawv ni daef-awq. Yawhaiq jeq ardzaeq maqmr dzeur-aer, aqdzawq yawkhav-aer maqdzawq ni daef-awq. Shir yamq maqkeuv lar-euq gar yir maqya jir ni daef-awq. Yawhaiq jeq-aq, dawqpae jav-awr, yawmuiq jeq-aq, garmanr kaq gar jav-eu mae laer laejae-awr, yawmuiq jeq mrgeuf povgeuf-awq. Maeqlawv nyiq dzaq maqir dzeur ni, maqbi maev-ir ni, tsaqtsaq ni yanryanr-aer daef-awq. Miqyaer-anr guv-eu nuima anr nar, nawqnae noeq-eu jeq mrpyeuf nya taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr aer dzeur laf-euq garkawv heudeuq-aq, aqdui daef ngae dzawgeuf-awr yamr-eu gar pyeuf mae. Nymq-mr yaqsiq nuisiq aqjeq-aq, aqjox-aer ghae ta laer dzawgeuf ma. 1 Beqtuvluv yawhuiq 3 yawnyir 15 hawr-eu 16 lafkhoer aer-eu, Kali-aq Sanqpaq mae laer yawqha-euq nuima lafkhoer yawqha sawr-awr, aqyawf-anr yawzeu baw-awq. Nawmaf noeqtmq-eu garkawv aqcawq narhaq lar nar, aqjox-aer yaraer khofnaeq-eu laer yawmuiq-aer laeqhmq taq-awq. Aerkhawf, nuima nanqyuni ghae-awr yawzeu baw-eu lafkhoer aerkhof naeq-awq. Nawmaf-euq siqnya-eu nuima yasiq nuisiq shawrjaev ni bijav-awq. Khoerlof-aer bijav nar, nawmaf Kali-anr ghoeghoe-aer yawmuiq jeq janrluf gar ja bu ja doe-awr iqbax taq-euq tsawrhaq ya shafdawr taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yasiq nuisiq aqjeq-aq, aqjox-aer ghae ta laer aernar, tiqjeq-aq, Miqyaer khawr-eu tsawrhaq yawkaq shawrjaev ni bijav-eu siqnya-awq. Nyiq jeq tiqjeq-aq, sheuqghae-eu deuq, sheuqghae-eu geuf-eu tsawrhaq deuq yasiq nuisiq yawshawr ya anr-eu mae. Smr jeq tiqjeq-aq, maqngeur nar, naef saqdaq tsaqtsov-awr lavjawf lar nya-eu mae. Tsawrganr anr-eu tsawrhaq-anr, bym-eu byaev-eu tsawrhaq-anr, khawrtaf khawrter dov-eu, baoq jav aryaq jav-eu tsawrhaq-anr naef saqdaq ymq-awr, tsawrganr maqanr-eu tsawrhaq deuq-anr, puyaq daeyaq deuq-anr, armaf armur deuq-anr bi lavjawf-awr bi lavcawv nya mae. Naef saqdaq teu arnavni ganr nga. Aqdui tsawrhaqzaq-anr ngar dzaeq maq lavcawv lar nya nga lor. Aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur-anr khawf smq pov murjur jur haw-euq mae. Tiqpov-aq, khaqlo-anr kaqmur bipyeuf lar-awr jaq-awq tawr laer aer-awr, tiqpov-aq, gawqjawq yawgor-anr sheuqdav lef-awr, mirkhanq dawqtawvluf-anr bimawr-awr aer-eu, Miqyaer nae ngaq-anr bi lavjir-euq mae. Ngaq-anr uqduq tiqpov taef-aer khawf tanq nar, ngar nawq-anr bif ma laer myawf-eu mae. Smq pov tiqpov-aq, uqduq tanqnymr nymrma-euq khaqboeq-anr sheuqdav lef-awr aer-eu, Nawr heugar nae cawqka ghae khawf, nawq-euq ghaqkhaer nawq-anr ciq mae. Mirtsaq-anr maqya ga tuv-ir-a laer myawf-eu mae. Smq pov keuvlar ngae, Yeqsur naef Saqdaq-anr daeq-awr, aqyawf jawrgar nae taedzae ghae-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, naef Saqdaq nymq-mr khawf tiqkawv mae. Uqshoe ngaq nae aer dzeur yaf-eu lof-aer, siq-eu nya-eu bym-eu byaev-eu deuq-anr ymq-awr, tsawrganr maqanr-eu deuq-anr lavcawv nya-eu mae. Aerkhawf, oeq jeq tiqjeq aqdui-euq yasiq nuisiq lafkhoer anr-eu yawjawf-anr aqyawf-euq siq nae lavshawr naeqlaf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yasiq nuisiq aqjeq-a, aqjox-aer ghae ta laer aernar, siqnya-eu nuima Miqyaer khawr-eu tsawrhaq-euq yawkaq shawrjaev ni yabi jav-eu mae. Ghaqkhaer yawhuiq 24 yawnyir 16 lafkhoer, Pawrluv heulof-aer aertaq-euq mae. Ngar-aq, Miqyaer-euq maeqshi maqaer, tsawrhaq-euq maeqshi maqaer, yawlaeq jeq tiqpawf-iq maqya anrni laejae laejae-aer mrluf ma. Nyiq jeq tiqjeq, sheuqghae-eu deuq yasiq nuisiq yawshawr ya anr mae. 1 Tirmorseq yawhuiq 3 yawnyir 9 lafkhoer aer-eu, aqyawfmaf iqbax taqhar maqya-eu siqnya-eu nuima yasiq nuisiq anr-awr, janr paq-aer ghae-eu deuq-anr jan if duidui-eu deuq yapyeuf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, smr jeq tiqjeq naef Saqdaq-aq, tsaqtsov lar-awr lavjawf nya-eu mae. 1 Tirmorseq yawhuiq 4 yawnyir 2 lafkhoer aer-eu, naef Saqdaq jaqmyawf myawf nya duidui-eu tsawrhaq-anr ghoeghoe-aer khoerlof-aer maeqnaeq taef-a. Aqyawfmaf-euq yasiq nuisiq-anr siqnya-eu nuima-anr naef Saqdaq tsaqtsov taq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, oeq jeq tiqjeq Sanqpaq Yeqsur lavshawr naeqlaf nya mae. Heqbyaer yawhuiq 9 yawnyir 14, Sanqpaq Yeqsur-euq siq-aq, nawmaf-euq yasiq nuisiq siqnya-eu nuima lafkhoer anr-eu yawjawf yawlaf banq-eu muv-eu deuq-anr tsiqshawr naeq-awr, daefluf-eu Miqyaer-euq gharduq mrnya sarnya ni janrnaeq laf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, naef Saqdaq aqdui-anr murjur jur-awr, aqdui yawhaiq yawlaeq yawtsaq yawjawf jawvlaf ni mr-eu khawf, Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr gaq-eu mirnae, aqdui gharduq lafyaq khoertav kamq shir-awr, aqyawf-euq siq bi yoerle-awr, aqyawf aqyawf-anr jan-eu, aqyawf-anr ghoe-eu deuq-anr, aqyawf-euq siq nae ciqbur ciqshawr naeqlaf-eu mae. Jeqzaq-euq siq-aq, aqdui-euq iqbax-anr maqtsoeq shawr nya. Yawjawf yawlaf maqanr-eu, muiqdui shawr duidui-eu Yeqsur-euq siq nae maqngeur nar, maqtsoeq shawr nya-a. Teumirnae, aqdui Yeqsur-anr ghoe nar, Yeqsur-anr jan nar, aqyawf-euq siq nae tsiqshawr naeqlaf-awr, aqdui yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflar nya mae. Aqyawf-aq, mqmaq maqbyav zarzir daef-eu Yawsanr Miqyaer-anr ghoe-awr, marbyawf tiqpawf-iq maqbaw-eu aqyawf-euq ghawrmawr Miqyaer-anr lawrnaeq laf-euq mae. Aqyawf-euq siq-aq, nawmaf-euq siqnya-eu nuima lafkhoer anr-eu banq-eu muv-eu deuq-anr tsiqshawr naeq-awr, daefluf-eu Miqyaer-euq gharduq mrnya sharnya ni yawbae aertaq-euq dawqma sarjax-euq lafov aqdui jawr ngae, banq-eu muv-eu deuq-euq lafkhoer aqdui-anr bibuq ir-eu laer Yeqsur kamq shir-euq mae. Khoermirnae, kurtaq-euq tsawrhaq-anr ngar nawmaf-anr bif ma laer Miqyaer nae aertaq-euq mqmaq maqbyav zarzir yif-eu jeqbir yani Yeqsur-aq, dawqma sarjax yawshuif-eu tsawrkaq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Heqbyaer yawhuiq 10 yawnyir 22 lafkhoer aer-eu, aqdui-euq siqnya-eu nuima yaqsiq nuisiq lafkhoer anr-eu yawhaiq jeq byov-ir ngae keuvni, aqdui-euq nuima-anr siq juif saeq naeqlaf-awr, ircuf irshawr nae aqdui-euq ghawrmawr-anr tsiqshawr naeqlaf-euq mae. Khoermirnae, jan-eu nuima tiqbyan anr-awr, nuima keuv-eu lafkhoer aqyawf jawrgar aqdui urler keuv nya mae. Aqduimaf nae khageuf taq-euq noeqtmq-eu jeq-anr nuima povpov lavlav-aer maqghae ni zifdan ni nyaeftaeq taq-awq. Aqjeq mirnae aernar, sarjax aernaeq laf-eu ghaq sarjax yif-eu mae. Khoermirnae, tiq ghaq tirghaq ghoer-eu gaq-euq nuima anr-awr, yawmuiq jeq mrni aqcawq-anr sharnoeq-awr ghaq bif-awq. Tsawrhaq tiqpav na deuq guiqlanq maqpar sarler-eu mae. Nawmaf khoerlof-aer taqjanr. Arnan khoernan keuvle-eu dawqpae paelar nga laer nawmaf siqnya-eu mirnae, tiq ghaq tirghaq ghaq bif taer taef-awq. Aqdui yawtsaq yawdawr jeq-anr siqnya-eu khawf, yawqha-euq nuinoeq nuilov geuf-awr iqbax parmr nar, iqbax-euq gharduq lawrnaeq-eu jeq maqpar jav mae. Yawr guvlar paq-aer ghae-eu yarkhaq dar-eu jeq taef-aer jav-eu mae. Miqyaer-anr muir-eu deuq hawr-eu maqjan-eu deuq-anr miqdzaq nae keuqdzae taef-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Dawqdaq yawhuiq 3 yawnyir 21 hawr-eu 26 lafkhoer aer-eu, Ngaqli-or, noeqshiq noeqmawr nya-eu yaqsiq tsawrganr-anr zifdan ni tuvtaeq taq-awq. Nawq-euq aqlaf-anr nae taqbi gadov-ir. Yaqsiq tsawrganr-aq, nawq-euq nuima-anr daef-eu saflar bif-awr, nawq-euq kawqlanr-anr shuir lawrdan bidan laf gar dur taef-a. Nawr nawq-euq garma-anr nuisar of-eu lafkhoer yacan-awr, sanqtif tif har maqya-a. Nawr nuirluf ngae khawf, guv-eu gav-eu jeq maqjav-a. Nawr yuf ngae khawf, sarlaevni ya yuf daef taef-a. Jaqpyuq ni keuvle teurle nya-eu guv-eu gav-eu jeq-anr taqguv. Khaqyae-eu tsawrhaq deuq khoertav keuvle-eu luq-ir ser-ir-eu jeq-anr taqguv. Aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Miqyaer lafkhoer nawr nuikhaq cmq khar ya-awr, nawq-euq aqkuir lanrjm-anr maqbi pafler ni aqyawf khawpir taef-a. Nawr yawmuiq jeq mrnaeq nya-eu yamq-anr yawmuiq jeq mrnaeq paq-aer ghae-eu tsawrhaq deuq-anr yawmuiq jeq maqmr naeq ni taqbyaer naeq. Nawq-euq dawqpae jawr-eu deuq-anr nymq-mr nae bifnya-eu jeq nishawq bif ma. Nishawq lafler-awq laer aernaeq-awr, arnan taqtae jir nae. Nawq-euq dawqpae jawr-eu nawq-anr nuijan jav-eu tsawrhaq deuq-anr yawdoer janrnaeq-eu garkawv taqkawv. Nawq-anr yawdoer maqjanr lar-eu tsawrhaq-anr garkawv maqjav gar caw pyaer taq pyaer. Yawhaiq jeq mr-eu tsawrhaq-anr myavnav-awq. Ngar khawf aqyawf lof-aer mrma laer taqnoeq caev. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawhaiq jeq mr-eu tsawrhaq-anr Sanqpaq Miqyaer nuidav dav-eu mae. Aerkhawf, yawtsaq yawdawr jeq mr-eu tsawrhaq-anr Sanqpaq Miqyaer khawf jannya ghoenya mae laer Jarlif lafkhoer aertaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe yagaq dzeur laf-eu deuq noeqtaq ma laq. Aqjeq-eu garkawv-aq, yaqsiq nuisiq-euq garkawv mae. Yaqsiq nuisiq aqjeq-a, aqjox-aer ghae la? Uqshoe aer dzeur laf-eu armyav jeq-aq, noeqtaq ma. Noeqtaq-awq de, taqngaer de. Oeq jeq mae. Tiqjeq-aq, aqdui tsawrhaq hawr-eu Miqyaer-euq maeqshi yawshawr shawr laer yabi jav mae. Miqyaer-euq maeqshi khawf, tsawrhaq-euq maeqshi khawf, yawlaeq jeq maqbi javni yalaejae mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, sheuqghae-eu geuf-eu tsawrhaq deuq aqcawq sanqtiq tiq har maqya bi yani, yaqsiq nuisiq yawshawr shawr laer ya anr mae. Smr jeq tiqjeq-aq, maqngeur nar, naef Saqdaq tsaqtsov-awr lavjawf lar nya mae. Yaqsiq nuisiq siqnya-eu bym-eu tsawrhaq-anr ghoe-awr, tsawrganr maqanr-eu tsawrhaq-anr lavcawv lar nya mae. Oeq jeq tiqjeq, aerkhawf aqdui Yeqsur-anr ghoe nar, naef Saqdaq nae aqdui-euq yaqsiq nuisiq lafkhoer lavcawv lavjawf anrnaeq laf-eu jeq-anr, Yeqsur-aq, aqyawf-euq shiq nae ciqbur ciqshawr naeqlaf-eu mae. Yeqsur gharduq ciqbur ciqshawr naeqlaf-eu mae. Miqyaer gharduq daefnya ni, Miqyaer gharduq mrnya ni, aqdui-euq nuima lafkhoer yaqsiq nuisiq-anr laef-eu yawjawf yawlaf tiqpov sar-ir tiqpov, Yeqsur aqyawf-euq shiq nae ciqshawr lavshawr naeqlaf-eu mae. Danqbav jawr-eu aqdui, aqkaqzaq deuq hawr-eu, daefgaq jawr-eu aqdui, aqkaqzaq, Miqyaer ghawqshaq gaqmyaer, Miqyaer guiqlanq baqda, iqnan aqyawf zaq pyeuf lar shawr. Miqyaer zaq pyeuf lar-eu lof-aer, Jaqliq pardmq gui-awr, yawqdawq kawv-anr janr geuf-awr, Miqyaer-euq ghoer-eu gaq jeq, Miqyaer-euq nanqyuq jeq-anr, aqdui laejae awqcawq tae kar beu. Turlar yawq aqdui, aqkaqzaq dawqtawvluf, iqnan Miqyaer aqdui-anr kurluf mae. Miqyaer yawshaef khanqsaer, Miqyaer mirkhanq gharduq, aqdui laejae-awr mr kar beu. Maqtsaq maqdzoeq le nya-eu, maeqbawq maqgmq nya jeq-anr, dawqtawvluf-anr byaerdzae ya-awr, tsaqler dzoeqle nya-awr, gawqler gmqle nyani, lemae hupaw laftav tae-awr ir ma. Turlar yawq aqdui, aqkaq Iqnan Miqyaer aqdui-anr kurluf mae. Miqyaer yawshaef khanqsaer, Miqyaer mirkhanq gharduq, aqdui laejae-awr mr kar beu. Turlar yawq aqdui aqkaqzaq dawqtawvluf, iqnan Miqyaer aqdui-anr kurluf mae. Miqyaer yawshaef khanqsaer, Miqyaer mirkhanq gharduq, aqdui laejae-awr mr kar beu. Guv-eu tsawrhaq zawrmya, tserdov tsawrhaq-euq cuqdzaeq, ghoeya geuf-eu zawrmya, Miqyaer mirkhanq maqya khav. Aqcawq maeqhu le-awr nawq maeqnan gar nar, nawq ghaq tuq ngaq noeqshaq. Ghoeya tsawrmyanr tir-awr, Miqyaer nuinoeq maqpov. Ghoeya tsawrmyanr tir-awr, naef sanqpaq pyeuf jir, noeqtmq jeq-aq gar le, laqkhaq caev-aq gar jav. Miqyaer mirkhanq-anr lekeuv arnav byawr nga. Saqjax zif-eu tsawrhaq, maeqnan pawtaq ghof pyawq, laejae hawq maeqhu le-awr, zanr-eu tiqtiq dawqni taq-awr, Miqyaer mirkhanq-anr aqdui yadawq nar, arnav laqkhaq za cae. Ghoeya tsawrmyanr tir-awr, Miqyaer nuinoeq maqpov. Ghoeya tsawrmyanr tir-awr, naef sanqpaq pyeuf jir, noeqtmq jeq-aq gar le, laqkhaq caev-aq gar jav. Miqyaer mirkhanq-anr lekeuv arnav byawr nga. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.